Чэмэлиэ тыкпыт, чэбдик салгыннаах, чэппиэр күн сарсыардатынан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саҥа күн биэри эрэллээх көрөөччүлэргэр эһигини уруйдуй халыы саҥа күбэтигэр көрсөбүт. Үтүө сайаас сарсыарданан күндү ытык-мааны көрөөччүлэрбит күн бэҕэһээҥҥи өрөгөйдөөх, үбүлүөйдээх Сахабыт сирин автономията тэриллибитэ үбүлүөйдээх күнүн кэнниттэн дьэ бүгүн дьон-сэргэ бары хайдах эрэ өрө көтөҕүллэн, үөрэ-көтө бу күнү көрсөр дьоллоох буолаллар. Биллэн турар, бүгүҥҥү биһи бэлэмнээн таһаарар биэриибитин күндү көрөөччүлэрбит эһиги кыаллар да буллар буоллаҕына, биһини кытта алтыһаҥҥыт бииргэ атаарыҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн муус устар сүрбэ ахсыс күнэ, халындаары диэн көрдөххө бүгүн чэппиэр күн. Бүгүн аан дойдутааҕы үлэ харыстабылын күнэ бэлиэтэнэр. Ол эбэтэр үлэ норуоттар икки ардыларынааҕы тэрилтэтэ муус устар сүрбэ ахсыс күнүн аан дойдутааҕы үлэ харыстабылын күнүнэн бэлиэтэммитэ. Билигин салгыы биллэн турар сарсыардаттан бүгүһэйиэхэ күн-дьыл туругун биллэрэбит, ону болҕойон истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга сарсыарда 2-5 градус тымныы, күнүһүн 2, илин эҥэргэ 3, 8 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 5-8 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда температура бүгүн 6-10 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 9-11 градус тымныы, күнүһүн 3-4 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 3-7, күнүһүн 4-2 градус сылаас. Халамай Индигир улуустарыгар сарсыарда 19 градус тымныы, күнүһүн 1 8 градус тымныы. Дьааҥыга сарсыарда 9-11 градус тымныы, күнүһүн 6-9. Хотугулуорга улуустарга сарсыарда температура 7 Түрбэтүөт күнүһүн 0-11. Дьокуускайга сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, алгын баттаҕын 752 миллиметргэ тэҥ, тыалбыт хотугулуу арҕааттан хайысхалаах. Күнүһүн бүгүн температура 3-5 градус. Сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалаан тиэрдэллэр. Чэбдик салгыннаах үтүө сааскылааҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн уонна Арассыыйаҕа бу медицинаҕа суһал көмөнү оҥорооччулар идэлээх бырааһынньыктара уонна бу туһунан бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттаах буолуохпут. WhatsApp нүмерэ биһиги кытта тэҥинэн үлэтин саҕалаата. 8 9 14 279 22 62 диэн нүмергэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги эҕэрдэнэр эрэ муҥурдаммакка күн бэҕэһэттэн механыахпар нэһилиэккитигэр улуускутугар элбэх тэрээһин буолан ааспыт Сэлэлээн хаамыы, оһуокайдаан ньиргитии, онутун сахалыы таҥас мааны сиэдэрэйин кэтэннэр үөрэ-көтө хас биирдии саха киһитэ эдэриттэн, эмэниттэн, оҕотуттан тутулуга суох бары бииргэ биир сомоҕо буолан күн даҕаһаҥҥа күнү өрө көтөҕүллүүлээхтик. Онон бүгүн биһи WhatsApp-ытыгар бу бээһэ буолбут өрөгөй күн тэрээһиннэриттэн хаартыскаларга тэһиги үллэстиҥ. Биһиги кыаллар табыллар буоллаҕына быыс буламмыт көрдөрөхтүөхпүт. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги сонуну көрөн истэн аастыбыт. Бүгүн күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээннэр кэһиилэннин диэн биһиги эһиэхэ мэлдьи этэбит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги үгүс элбэх ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук суһал көмө үлэһитэ идэлээх үлэһитэ кэлэн ыалдьыттыаҕа, ону тэҥэ ыччат бу патриотизмҥа иитии, үөрэтии, волонтердар уонна тон бүгүҥҥү күн хайдара ыччат тематыгар ордук сыһыаннаах буолуоҕа, онон оттон биһиги бүгүҥҥү күннээх биэриибитин көрөн истиҥ, билигин сарсыардааҥы эрэккэ. Ити сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо бүгүн эһигини республика күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна миигин кытары хамсаныыга кыттыһын. Робот атахпыт бииргэ турар, илиибитин бурдук чиккэтэбит бурдук көмүс көнөтүк. Уҥа илиибин иннин диэки уунабын, хаҥас илиибин кэннин диэки уунабын. Аргыайды бурдук ууннарабын, тутан турабын. Онтон көмүс көнөтүк турунан биэрэбин. Онтон биир илиибин хаҥас илиибин иннигэр уунабын, Ырастым. Өссө биирдэн биир, икки, үс, түөрт. Онтон төттөрү өттүгэр. Биир, икки, үс, түөрт. Ити курдук иккитэ үстэ оҥоруохпут. Биир, икки, үс, түөрт. Онтон биир илиим иннибэр, биир илиим кэннигэр биир, икки, үс, түөрт. Төттөрү таары. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Онтон өссө биир атын хамсаныыны оҥорохпут, атахпыт киэҥник уурабыт, илиибитин туора таттыбыт уонна уҥа өттүгэр аргыайдык ууннара-ууннара эрийэбин, көбүс көнөтүк илиибин ол диэкинэн арааҕынан эрийдим. Онтон хаҥас өттүгэр эмиэ аргыайдык ууннарабын уонна биир өттүгэр эрийэбин. Өссө курдук баран иһэбин. Үс, түөрт, Өссө икки тоҥоруохпут 5, 6. Онтон төттөрү тыарыйабыт. Манна эмиэ оннук турдубут, итинти бу же хамсаныыбытын төттөрү эрийэбит. Уҥа өттүттэн тиэрэ биэрэбит. Биир. Хаҥас өттүттэн тиэрэ биэрдим. Икки. Үс. Түөрт. 5, 6. Онтон ылыскыыбыт. Билигин бу икки хамсаныыны тэҥинэн бииргэ оҥоробут. Удуктурабыт. Уҥа өттүттэн тиэрэ биэрэбин, хаҥас өттүгэр умса биэрэбин. Биир. Тиэрэ биэрдим бастаан, онтон умса эрийдим. Илиибин аҕалан туруддум. Онтон хаҥас өттүттэн тиэрэ тардабын. Уҥа өттүгэр умса биэрдим. Икки буолла. Үрдүк үс. Төрт. Бес. Алта. Махтал. Туох хамсаныыларбыт ити курдук өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Хой, күн бастакы аҥаара саҥаны ылсаргар табыгастаах, үлэҕэр сыһыаннаах элбэх санаа киирэр, ону тэтимнээхтик олоххо киллэр, үп-харчы боппуруоһун быһаарарга тоҕоостоох кэм. Оҕус, сарсыардаттан элбэх дьыаланы быһаарыаҥ. Бүгүн дьылабыай кэпсэтиигэ үлэҕэр ситиһии эҥэрдэһиэ. Киэһэ чугас дьоҥҥор бириэмэтэ анаа. Игирэлэр, түбүктээх күн, ол эрээри бүгүн холкугар түһэриҥ ордук. Дьыалаҕын түргэнник быһаарарга урукку доҕотторуҥ көмө-тирэх буолуохтара. Араак, бүгүн санаабытыҥ курдук барыта сатаныа, уруккаттан долгутар ыйытыыларгар хоруйу тобулуоҥ. Эрдэттэн былааннаабыккын тиһэҕэр тиэрт. Хахай, күҥҥүн туһалаахтык саҕалыаҥ, араас боппуруоһу быһаарарга табыгастаах кэм. Күн икки саҥаарыгар доҕотторгун кытта бириэмэҕин бэһиэлэйдик атаарыаҥ, соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Кыыс араас куһаҕан санааны киэр кыйдаа, үтүөнү эрэ ыралан. Төһө да долгутуулаах буоллар, туһалаах күн ааһыаҕа. Тутатына хас да дьыаланы быһаарыаҥ, бүгүн өйөбүл, тирэх буолар дьон көстүөҕэ. Ыйааһын. Урут кыаллыбатах кыһалҕаны быһаар, бүгүн ону ситиһэргэр тоҕоостоох кэм үүннэ. Чугас дьоҥҥун кытта алтыһан, санааҥ көтөҕүллүө. Скорпион, күҥҥүн наадалаах дьыалаттан саҕалыырыҥ ордук. Элбэҕи ситиһэргэ, бириэмэҕин халтайга бараама. Бүгүн дьылабыай кэпсэтии ситиһиилээхтик түмүктэниэ. Охчут, тулалыыр дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэн тахсыаҕа. Кыраны аахсыма, бардыгар чэпчэкитик сыһыаннас, оччоҕуна өйдөһүөххүт. Үп-харчы өттүн быһаарарга табыгастаах күн. Чубуку, сулустар этэллэринэн күнүҥ үөрүүлээх сонунтан саҕаланыаҕа. Бүгүн тулалыыр дьоҥҥо үтүөнү оҥоруоҥ, ситиһии эҥэрдэһэригэр күҥҥүн былаанныырын ордук. Күрүлгэн, суолталаах дьыаланы быһаараргар сарсыардаттан бэйэҕин сааһылан, күн бастакы аҥаарыгар дьылабыай кэпсэтиини былааннаабатыҥ ордук. Киэһэ үчүгэйдик сынньан. Балыктар, бүгүн ситиһиилээх күн үүммүт. Ыарахан боппуруостары судургутук быһаарыаҥ, санаабытын барыта сатаныаҕа. Эһиги сэргэхтик хэрээккэлээтигит, саҥа үүммүт күҥҥэ сулустар тугу сүбэлииллэрин көрдүгүт, иһиттигит, онон сэргэх сэйбит буолуохтаахпыт. Оннуттан күн бэҕэһээ Саха автономиятын 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдээх күнүгэр дьоллоох Дьокуускай куоракка дьон-сэргэ бары нэһилиэктэринэн, бу уопсастыбаларынан бары түмсэн, мустан, ким сахалыы таҥастаах, ким оттон өрө көтөҕүллэн туран сэлэлээн хаамтылар. Оттон Үөһээ Бүлүүгэ бу автономия төрүттэммитэ 100 сылыгарынан 100 массыына бу Харбалаахтан саҕалаан нэһилиэктэринэн сылдьан парадтаабыт. 100 массыынанан дьон-сэргэ бу улуус кинигэ тиийбит. Дьоттон ити курдук араас улуустарга, нэһилиэктэргэ дьон-сэргэ ити курдук араастаан сэлэлээн бу үөрүүлээх күнү көрүстүлэр. Онтон Абый улууһун Кэбэргэнэ олохтоохторо бураанынан парадтаатылар. Ити курдук Абый Кэбэргэнэ дьоно сэргэтэ ити курдук бураанынан сэлэлээн хааманнар уоннаттан 100 сылынан диэн бу курдук флешмоб оҥорбуттар. Билигин салгыы биһиги оҕо да барыһын туһунан эһиэхэ хонууну кэпсиибит. Ол курдук Авдеева атын сүгэр оҕо да барыһа уонна киин уокурук киин уокурук обществоларын дьахталлар бэтэрээннэр сүбэлэринэн оскуолалар үөрэнээччилэрин кэнсиэрдэрэ буолан ааста. Оҕо дьоҕурун сайыннарар, талаанын арыйар дыбарыас быйыл 85 сылын бэлиэтиир. Бу курдук үгүс дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан, өрүсүлгэбит үбүлүөйдээх күнүн уруйдаан айхаллаан, үтүөнү түстээн, сырдыгы саҕан охуохай тэптилэр. Оҕо дыбарыаһын тэлгэһэтигэр анатабыт. Бу оҕо дыбарыаһа быйыл үбүлүөйдээх 85 сыл онон дыбарыас үлэһиттэригэр, иитиллээччилэргэр, уһуйааччыларгар эҕэрдэбин ыытабыт. Ити курдук араас тэрилтэлэринэн, уопсастыбаларынан дьон-сэргэ мустан бырааһынньыктааҕы өрө көтөҕүллүүлээх умнуллубат дьоро күнү атаардылар. Оннуттан эппиппит курдук бу өрөгөйдөөх бырааһынньыкка кэнчээри ыччат, кыра оҕолор кытта эмиэ кыттыгастаахтар. Оннуттан кинилэр эмиэ өйдүөх, билиэх тустаахтар. Ол курдук, биэһин биир нүөмэрдээх Кэскил оҕо уһуйаана эмиэ үлэһиттэрдиин, оҕолордуун бу өрөгөйдөөх күнү үөрэ-көтө көрүстүлэр. Сахабыт Республиката 100 сыллаах юбилейинэн ээгийдүү хоһооннору этэн-тыынан биэриэҕиҥ. Сахабыт сирин биир бастыҥ уһуйаанын 400 иитиллээччилэрэ үлэһиттэрэ өрөспүүбүлүкэ гимнин толордулар, патриотическай ырыаны ыллаан, бары оһуохайдаан сахалыы куттарын бигэргэттилэр. Маны таһынан араас тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттыыны ылаллар. Бу республика 100 сылыгар аналлаах тэрээһин ыытылынна. Уопсайынан элбэх тэрээһиннэргэ кытынныбыт. Ол курдук хоһоон күрэҕэ, уруһуй күрэҕэ, республиканскай композиция күрэҕэр биһи уһуйааммыт маҥнайгы миэстэлээх кыайыылааҕынан таҕыста. Итинник сэмэй кыайыылардаах кыайыылардаах, хотуулардаах биһиги республикабыт 100 сыллаах юбилейин үөрэ-көтө көрсөбүт. Ийэ ижии таптала, эдьиий нарын сүрэҕэ, Айыаха баар эбээт Ийэ дойду биһиэнэ, оҕо сааспыт анньуутун, олох дьолун үөрүүтүн, имнээх халлаан кэрэтин Ийэ дойду эн биэрдин. Таптыыбын ийэбин аҕабын, таптыыбын эдьиийбин балтыбын, таптыыбын убайбын быраптым, таптыыбын бу сырдык халлааммын, таптыыбын дойдум кэрэтин, олорор омукпут элбэҕэ. Төрөөбүт төрүт тылбыт сайдарыгар дьулуһар, кэнчээри ыччат буолан үүнэ-сайда улаатыахтара диэн Кэскил уһуйаан иитээччилэригэр баҕа санаабытын этэбит. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн Дьокуускай. Ити курдук Кэскил уһуйаан оҕолоро үчүгэй бааты хоһоон этэллэр, оһуохай тэбэллэр, онон оттон кэнчээри ыччат бу курдук көрүгүйдөх күҥҥэ эмиэ кыттыһан тэҥҥэ өрө тутан бэлиэтиирэ наһаа үчүгэй. Уоннатон төрөөбүт, төрүт тылбытынан ити курдук кырачааннарбыт, оҕолорбут сайа саҥарар буоллахтарына, оттон саха тыла инникилээх диэн этэбит. Ыраах Дьааҥы улууһун Табалаах нэһилиэгэр дьон-сэргэ олоҕо олус диэн сэргэх, араас малы-халы коллекциялыыр олохтоох Эмилия Эверстованы кытары биһиги компания оператор Александр Слепцов көрүстэ, Дая Барашкова кэпсиир сэһэргиир көрөбүт. Сир-дойду ойууламмыт араас открыткалара, суруйар уруучка эгэлгэтэ, сахалыы иһиттэр, халандаардар, быһыы-таһаа мааны чуорааннара бу барыта Ытык Дьааҥы сирин Табалаах нэһилиэгин олохтооҕо Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Эмилия Гавриловна Эверстова коллекцията буолар. Быйыл 70 сааспын туолабын, ийэм тохор оҕо иититиэр үллээбитим, үлэттэн тохтообутум алта сыл буолла. Кумааҕыга сыста үөрэммит курдук буоламмын, туох да ручкалары, кинигэлэри, открыткалары мунньабын элбэхтик. Мин аҕам үйэтин тухары тугунан үллээбит. Управляющай сельсовет председатель Оленькин наһаа сурунар буолан ручканы наһаа кэрэхсээччи киниэхэ. Элбэх араас ручка бэлэхтээччилэр. Онтон мунньан хаалларбыппыт, онтон бу буоллааны бар таха каһира диэмин аҕалбытым, атаак омук сириттэн кэлбит ручкалар элбэхтэр. Сувенирный ручкалар. Бу барыта суруктаах, ханна туох буолбута, маны уже билэҕин хас сыллаахха ханна туох буолбута диэн. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылын көрсө Эмилия Гавриловна көрдөрүүгэ уурбут коллекциятын биир-биир билиһиннэрдэ. Холобура, чуорааннары 200-тэн тахсаны муспут. Теманна мунньахатаабытым холобура улуустар бу кыайыы күн сыллара колокольчик кыайыы алтуон ылыттан хагаллаан. Онтон бу Дети Азии колокольчик кытта бу томполор томпаҕа сылдьан эмиэ колокольчиктаа маннаатын туохтар улуустар киэннэрэ баала Уус-Ньара Уус-Ньара киэннэрэ баар Үөһэ Бүлүү колокольчиктара бааллар. Мунньум бу первый первый сентябрь Билии күнүгэр биир балтым бэлэхтээбитэ. Алтан чуораан диэн. Ол иһин онтон дылы колокольчиктары муспутум уонна эдэр эрдэхпинэ хоҕуруна халбахта сылдьааччыбын уонна таҥара дьиэтигэр иҥин һыртахха наһаа үчүгэй буолааччы куолакалтыа. Ол иһин наһаа сөбүлүүбүн куолакалтыыһыр. Бу туос эми бу коллекциялыыбын диэн туос иһиттэр бу буоллаана семинардарга наһаа сылдьааччыбын Чурапчыга һыртахпын авторскай курска һыртахпын бэлэхтээбиттэрэ. Чурапчылар оҥоһуулара. Бу уус майалар оҥоһуулара. О үөһэ бүлүүлэр. Бу буоллаана арылаахтар оҥороллор эбит. Туой. Аха, оҕуһун оҥосуллаах оҥорбуттар. Аха, олохтоох туойтан били туруу-туруугар оннук үөрэтэллэр эбит кинилэр. Онтон бу сувенирнай диэн балтым кылынан оҥорон бэлэхтээбитэ. Бу буоллааны ынах муһаттан бэйэм оҥорбутум. Туохтан инструменым хуох манан кыһыйа-кыһыйабын оҥорбут. Бу булаан открыткалар, открыткалары үлэбэр туттар буолан аһарбахтык туттаачым билин детсадка историялары кэпсииргэ художественный промысла промысел киэннэрин мунньар этибит. Детсадка оҕолорго үөрэтэргэ араас городецкая, хохоломская иҥин оҥоһуктар наһарбахтар дьиэбэр бааллар. Уонна сылдьыбыт сирдэрбинэн наар открыткалааччыбын араас республикаларга хотуһу граница иһигэр таһыгар диэбит курдук. Онтон бу республика күнүнэн диэн именно хахалыылар аҕалбыт. Бу курдук Эмилия Гавриловна коллекцията өссө да хаҥаан иһиэ турдаҕа. Хас биирдии открытка, халандаар, араас улуустан кэлбит төрүт мал-сал, дьыл-хонук ааһан истэҕин аайы ааспыт кэм ахтылҕанын арыйан история туоһутунан буолар. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Василий Ильин, Саҥа күн, Табалаах. Табалаахха ити курдук Дая Барашкова тиийэн, дьону эргини кытта көрсөн, ким туох интэриэһин дьарыктааҕын билсэн, бу курдук сюжет гынан бүгүн күндү көрөрсө битэһиэхэ көрдөрөр. Сааскы лааҥы чаалхай күннээх өтү сырдынан күндү көрөөччүлэрбит уонна үгүс элбэх нэһилиэктэргэ, улуустарга тун бэҕэһээҥи үөрүүлээх тэрээһин туһунан биһиэхэ WhatsApp илдьит нөҥүө хаартыскалардаах эҕэрдэ тыллар бөҕөтө кэллилэр. Арктическай агро университет бэтэрээннэрэ диэн суруйан тураннар хаартыска үллэстэллэр. Онуттан биһи бүгүн эмиэ көрдөрөбүт. Аха, бу курдук эһиги чугас дьоҥҥутун кытта, коллективкытын кытта түспүт хаартыскаларгытын бу курдук биһи WhatsApp илдьиппит нүөмэригэр ыыта олоруҥ. Онуттан сырдаттан бэйэҕит оҕолоргутун, билэр дьоҥҥутун көрөҥҥүт сүргэҕит көтөҕүллүөҕэ. Дьэ онуттан эҕэрдэлэр бааллар дии. Ол эҕэрдэлэргэ тохтуохха. Дьүөгэбитин Мария Иннокентьевнаны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, табыллыыны, ситиһиини, баай талым олоҕу баҕарабыт күүскэ сыллыыбыт, Бороҕонтон куораттан дьүөгэлэриҥ эйиэхэ илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Билигин салгыы биһиги ордук чулантон айанныыр, уруулар ер дьоҥҥунан хонуну биэриэхпит. Ол курдук боһутуртаҕата суоппар удостоверениетын болдьоҕо уларыйарыгар ыйаах таххыбыта. Ыйаахха хуруллубутунан суоппар дастыбырынньатын бу болдьоҕо бүттэҕинэ ГАИга тиийэн уһаттарар наадата суох диэн эппиттэрэ. Бу туһунан сиһилии билигин анал ГАИ сонуну эһиэхэ биэрэбит. Суоппар удостоверениетын туһунан уларыйыы киирдэ. Ол курдук бу сыл муус устар 12 күнүнээҕи 646 нүөмэрдээх Российскай Федерация правительствотын уурааҕар олоҕуран кулун тутар 12 чыһылатааҕы 353 нүөмэрдээх уларыйылга суруллубутунан Бэһис пууҥҥа сиһилии быһаарыллыбытынан Российскай национальнай суоппар удостоверениета бу сыл тохсунньу ый бастакы күнүттэн 2023 сыл ахсынньы ый 31 күнүгэр дылы болдьоҕо ааспыт эбэтэр ааһар буоллаҕына үс сыл үс сылга уһаан биэрэр диэн этиллибит. Бу этиллибитинэн болдьохтору уһатыы эбии суоппар удостоверениетыгар уларыйыы көрдөөбөтүн диэн этиллибит. Ол эбэтэр суоппар удостоверениетын уларытар наадата суох буолар. Үс сыл бэйэтэ уһаан биэрэр. Бу уларыйыы олоххо киирбитин туһунан суолга-иискэ куттала суох буолары хааччыйар Главная Россия салалтата биллэрдэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит, дастабырыанньаҕыт болдьоҕу бүтээр гын буоллаҕына, ити курдук тутатына тиийбэккэҕит, уһаттарын аата уһуох, бэйэтэ тутатына уһуур диэн ити курдук хаҥа ыйаах таххыбыт. Ону истибикки билбикки буол. Көрөөччүлэрбит сонуннарын үллэстэбит. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Доллу нэһилиэгин Тарас Гаврильевич Десяткин аатынан орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Десяткин 94 сааһын көрсө гимн ыллаатылар, оһуохайдаатылар. Саха автономиятын 100 сылын уруйдаан айхаллаан бу курдук оҕолор бука бар оскуола үөрэнээччилэрэ сахалыы таҥнан, былаахтарын өрө тутан, ыллаан аҕай дьиэрэтэ тураллар. Мөссүөннэри көрдөххө ото ис дууһаларыттан хаһытыы туран ыллыллара хандаара били наһаа үчүгэй. Сөп. Уонна бу бүтэһик хаартыскаҕа бэҕэһээ кыталыктар ааспыттара Комсомольскай болуоссат үрдүнэн уонна Чурапчылар диэн бу бүтэһик хаартыскаларын ыыталлар. Дьэ курдук күн бэҕэһээ араас улуустар, нэһилиэктэр бары түмсэ тутаннар бу курдук сэлэлээн хаамтылар уонна бу күн бэҕэһээ кыталыктар көтөн ааспыттарын Бу Чурапчыттан ыыталлар. Биһиги тибиргэ олуҥ. Өссө төгүл үтүө сааскылааҥы хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, хасыардаттан эһиги сэргэхтик уһуктаҥҥыт. Сибиэһэй салгыҥҥа сорох дьон хаалыктаах хаамынан хааман, көннөрү даҕаны сибиэһэй салгыҥҥа хааман, онуттан биһигини көрө-истэ хасыардатын саҥа күнү көрсө, көрсөр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ үтүө хасыарданан диибит. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбит бу кэлбит реклама кэнниттэн үктэммит түһүмэхпитигэр суһал көмө үлэһиттэрин күнэ диэн бүгүн эһиэхэ оттон Россияҕа бэлиэтинэр диэммит сарсыардатын этэ биллэрэ турабыт. Бу суһал көмө үлэһиттэрин күнүгэр анаан биһиэхэ тустаах ыалдьыт баар буолуоҕа. Бу күн историятын туһунан эмиэ сиһилии кэпсиэхпит, ырытыахпыт, онон көрүҥ истиҥ. Ону тэҥэ. Ону тэҥэ дойдуга бэриниилээх буолуу, патриотизмы ыччакка үөрэтии, бу туһунан кэпсэтии буолуоҕа уонна Донецкай, Луганскай өрөспүүбүлүкэҕэ көмө бу волонтердар, үтүө санаалаах волонтердар тустарынан биһиги эмиэ сырдатыахпыт, ыалдьыттардаахпыт, кинилэри кытары кэпсэтиэхпит. Ону тэҥэ ыччат судаарыстыбаннай сулууспаҕа уонна бу гражданскай өрөбүллэр диэн хамсааһын туһунан бүгүн эмиэ биһиги кэпсэтиэхпит. Онон элбэҕи көрүн, истиҥ, билиҥ диэн эһиэхэ саҥа күн биэрииттэн ылыныҥ диэн этэбит. Ону тэҥ оттон саҥа күн биэрииттэн саҕалаан саха телевидениетигэр үгүс биэриилэр эмиэ этиигэ тахыахтара. Ол курдук бүгүн эйгэ биэриигэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ идэни утумнаабыт династиялар, үлэни өрө туппут туруу дьон кэлэннэр бүгүн эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ кэлэн ыалдьыттыахтара. Бүгүн бүгүҥҥү биэрии дьиэ кэргэҥҥэ туһуламмыт, онон дьэ эһиги бүгүҥҥү биэриини көтүппэккэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Фотолайф диэн суһаллык полиграфия өҥөтүн оҥорор киин ыам ыйын тохсус күнүгэр буолар Бессмертный полк өлбөт үйэлээх полк хаамыытыгар транспараннары оҥорор. Сыаната удамыр, ыйааһына чэпчэки, билистэ телефоҥҥут аҕыс тоҕус уон түөрт сүүс икки түөрт аҕыс нуул аҕыс. Фотолайф суһаллык полиграфия өҥөтүн эһиги Ермонтов аатын сүгэр улууста 96 дьиэтиттэн Прометей атыы-эргиэн кииниттэн иккис мэндиэмэниттэн булуоххут. Фотолайф оперативнай полиграфия бу өлбөт үөлэх булт акцияҕа өҥөтүнэн туһаныҥ диэн ыҥыраллар. Сиһилии бу адрестара экраҥҥа ыйыллан турар. Көрүҥ истиҥ, хаарыскаҕа түһэриҥ, сурунуҥ диэн этэбит. Иллээх, эйэлээх, дьоллоох олоҕу уһансыбыт биһиги ытык дьоммутугар сүгүрүйэбит, кинилэр ааттарын өрүүтүн ахтабыт, саныыбыт уонна тоол биһиги биллэн турар хас биирдии киһи ытык иэһэ буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги сырдык устуудьуйабыт остуолугар кэлэммит олоро түстүбүт, ол аата студиябытыгар биһиэхэ ыалдьыппыт киирэн кэллэ. Ол курдук биһи суһал көмөлөһүттэрин күнүгэр анаан бүгүн ыалдьытаахпыт. Бүгүн Арасыйа үрдүнэн бу суһал көмө үлэһиттерин иделээх бырааһынньыктара диэтибит. Суһал медицинскэй көмө станциятын кылаабынай бырааһын солбуйааччы Любовь Николаевна Матаннанова бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарданна. Үтүө боллун, бастакан туратын биллэн турар бу бүгүҥҥү идэлээх күҥҥүтүн эҕэрдэлиибит. Махтал. Бу күн олтатын туһунан кырдык кэпсэтиэххэ, уонна буттун эһиги тус бэйэҕит тэрилтэҕит туһунан баҕаста. Биһи тэрилтэбитигэр 500-тан тахса киһи үлэлиир. Төрт сменанан үлэлиибит, 12 час. Былырыҥҥыттан хоппардарбыт биһиэхэ киирбиттэрэ, бииргэ үлэлиир буоллубут. Ол иннинэ кинилэр атын тэрилтэ буолан үлэлээбиттэрэ. Оттон үлэбит хаҕаланыы таҕас чаастан. Аҕыстан. Аҕыстан, аха. Медиктар бары хэттаҥаар диэки кэлэллэр. Уже 15, аҕыс болар 15 барына уже бар бэлэм болар. Ол үлэ түгэннэриттэн хаарсыкалары көрдөрөбүт. Холобура, бу суһал көмөҕө үлэлиир киһи кини хайдах буолуохтааҕый? Бу үлэҕэ киирэргэ, үлэҕэ ыларга ди ордук ханнык хаачыстыбаларгытын эһиэхэ кэтээн көрөллөрүй? Амарах ырахтаах, түргэн түргэн тарҕан туттуулаах. Да, туттуулаах, булуохтаах. Өйө ханаата скоровик диэн атын киһи хоҕус болар. Тулуурдаах. Ото тус бэйэҕит бу идэҕэ эһи хаһан кэлбиккитий? Ол тугун өйдүүгүт уонна хайдаҕа тойуох? Мин бырааһынан кэлбитим. 2004 сыллаахха. Ырааппыт ди. Линия үлэлээбитим 16 сыл. Онтон бу Оннотун ити сменаннан үлэлиибит диэтигитти. Ону төһө элбэх бу дьон эрийэри, төһө элбэх вызовка күннээҕи норма хаһый? Оттон күннээҕи норма ыары били күһүҥҥү хааскы ыары гриппин хаҕан элбиир. Алта үскэ тиийэ кэл буолааччы. Ну, оттотунан аллаханача 300-400 вызов суткаҕа киирэр. Бу холобура суһал бүгүн анал бэлиэ күн бэлиэтинэр диэтибит Россияҕа. Бу күн оттон эһиги төһө хайда бэлиэтигити бэлиэтиргэ билиэме баар диэххэ дии. Уустанан төһө чугастык ылынаҕытый бу бу маннык күн баара төһө үчүгэй? Конечно, биһи бу күммүт биһиэхэ бырааһынньык. Бу күннэргэ аналынан бу икки күн устата конференция буолуохтаах. Улуустар туохтара отделенияларын фельдшердара кэлэннэр үөрэниэхтээхтэр. Бүгүн, например, конференция болар. Бүгүн хассыҥҥы буллаана сердечная реанимация үөрэхтэрэ хааланар. Ото бу суһал көмөнү оҥорорго таки үгүс элбэх хас биирдииттэн суолга иискэ биһи массыыналар көрөн ааһабыт тити түргэн үлүгэрдик олох көтүтэн ааһаллар оноттон ти хуоппарылалларгар эмиэ олох улахан бэрбиэркэни ааһан киирэр буоллахтар. Хуоппардарын ыарыһаҕа да дилер онно медиктарын эмиэ. Коллективка туһунан сиһили кэпсиэхэ тоҕолура төһө эдэрдэри диэххэ эдэр ыччат төһө талаһарый бу маннык идэҕэ онуттан усана хайдаҕай коллективкыт? Биһи коллективпыт эдэр диэххэ сөп. Сааһа, оттуку сааһа где-то төрдөн хастаах дьоннор үлэлииллэр. Отут алталарыттан төрдөн иккилэригэр дылы. Это средний. Билигин оҕолор, эдэр оҕолор кэлэллэрэ, конечно, олоҕчу. Бу эһи холобура идэҕэтигэр ди, үлэлии киирэргэ холобура туохтаатыны. Бар билигин оҕо көр олорор буолуо ди, бар сукуну бүтэрэрэ, ханныгар үөрэххэ киирээри били мунаахсыйа сылдьар буолуо ди. Туох ханнык предмет да буоллун, оннуттан киһи быһыытынан техасисолар эмиэттибитте. Билен тураты медицинский үөрэхтээх буолуохтаах буоллаа. Да. Билигин медицинскэй үөрэх тухтары таһаарар дии, терапевтары. Онтон ординатура аһыахтарын наада. Икки сыллаах ординатура ол кэнниттэн биирдэ биһиэхэ кэлэллэр. Оһолин брас брас буолан кэлэр үлэһиттэр олох аҕыйаатылар. Сөп. Ол онутугар тиим колледж фельдшердары. Ол өттүтүгэр, конечно, фельдшердер чуйбаах олар кэлэллэр. Онутун түгеннен туһанан биир иделээхтерген эҕэрдэлиэххин сөп деп. Онтон бирге үлэлиир дьоннорбор баҕарам этэ доруобуйаны, бары үчүгэйи, улахан хамнаһы. Диэри курдук күндү көрөөччүлэр биһи суһал көмө үлэһиттэрин күнүгэр анаан бүгүн бу медицинскэй көмө станциятын главный быраан солбуйааччыны кытта кэпсэттибит. Түгэнэн туһанаттан биһи аппытыттан, биһи компания ататыттан эһэлтэлтэҕэтигэр эҕэрдэбитин илдьиттиибит. Бу каден тиэрдээриҥ онуттан итиһилэ олена хамнаһы. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Федот Семенович Аргунов аатынан Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолата эдэр талааннары өйөөн, айан, айар кэнсиэттэри, быыстапкалары тэрийэр. Бу күннэргэ төрдүс класс күөннэр Арина Иванова кэнсиэрэ буолла. Манна биһиги биир идэлээхпит Прасковья Татаринова сырытта көрөбүт. Бу курдук оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччитэ Арина Иванова айар кэнсиэрэ саҕаланна. Арина Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар төрдүс кылааска үөрэнэр. Оҕо искусствотын оскуолатыгар фольклор уонна фортепиано салаатыгар бастакы кылаастан дьарыктанар. Онон айар кэнсиэрэ фольклор уонна фортепиано хайысхаҕа арахсан икки түһүмэхтээх буолла. Көрөөччү ордук дьиэ кэргэн нүөмэрин биһирээбитин биллэрдэ. Арина фортепианоҕа доҕуһуоллаата, эбээтэ ыллаата, ийэлээх аҕата уонна быраата араас музыка инструменнарынан оонньоотулар. Хаһан да ыллаабат киһи мин бэйэм эмиэ ыллаатым. Оҕом туһугар оттон төрөппүттэрэ даҕаны үрдээн кыһаллаллар киниэхэ. Бастаан бу музыкальнай школабыт ыраах биһигиттэн ону бастаан массыынанан таһаллар, аалаллар, илдьэллэр. Үөрэҕэр даҕаны отличница, үчүгэйдик үөрэнэр. Дьэ оҕом талаанта бүгүн хаастынным. Мин баҕа санаам оттон оҕом ити тугун бырахпакка төрөппүттэрэ өйөөн-убаан ити дьаннар талаана тахса турарыгар баҕарабын. Музыка инструменнарын баһылыырга оҕоттон дьаныардаах дьарык ирдэнэр. Төһө да пандемия хааччаҕа оҕустар кыыс утумнаах дьарыгын түмүгэр силигэ сиппит нүөмэрдэр таҕыстылар. Биллиилээх композитордар айымньыларын сэргэ Арина бэйэтэ айбыт музыкатын эмиэ оонньоон иһитиннэрдэ. Бииргэ үөннэ подругабытын сольный концертынан эҕэрдэлиибит. Бэйэтэ айбыт ырыатын наһаа үчүгэй этэ. Биһигини кытта кылааска элбэхтэ сыаҥкаларга эйигин кыттар этэ. Главный ролу эмиэ үчүгэйдик толорооччу. Таһырдьа көрбүтүм, онно ону тармахтар, таммахтар түһэллэр этилэр. Ону кыратык онньоон биэрбитим, потом сөбүлээбитим, уонна дальше айар буолбутум. Ону үчүгэй байтык табыллыбыта, Татьяна Никитьевна миэхэ эмиэ көмөлөспүтэ. Ону саас кэлиитэ диэн толкуйдаабыппыт. Улааттахпына оҕолорбор туох буолуоххун баҕараҕыный? Мин улааттахпына актриса, музыкант буолуохпун баарабын. Киһи бэйэтин төрөөбүт тылын, төрүт культуратын, фольклорун билэр буоллаҕына олох суолун устун чиҥник, эрэллээхтик хардыылыыр, элбэҕи ситиһэр диэн үөрэхтээхтэр этэллэр. Маныаха Арина фольклору уонна фортепианоны дьүөрэлии тутан үөрэтэрэ хайҕаллааҕа бэлиэтэннэ. Холобура, фольклорга кини тыл өттүтүгэр уонна дорҕоону бэйэтэ ыллыы буоллаҕына, анан тугатын билигин кини өссө үрдүк таһымҥа бу музыкаҕа аны профессионально хатаан оонньуур гына үөрэнэрэ наһаа тоҕоостоох. Бэйэтэ саха фольклоругар игин үрдээх чугас, ол иһин ити сахалыы музыканы игин бэйэтэ түргэнник өйдүүр уонна оонньуур. Аны билигин буоллаҕына ити бэйэбитин да соһутар, итинник бэйэм музыка айбытым диэн бэйэтэ уже туспа толкуйдуур, барытын хайдара олоҕу уже музыка курдук көрөр буолан эрэр эбит диэн үрдээҕин үөрдүбүт. Кыыс салгыы айар-тутар баҕата баһаам. Аны, сайын сибэккинэн симэммит төгүрүк алааска лыахтар тэлээрэ көтө сылдьалларын музыканан хоһуйар соруктаах. Эдэр талаантан ирдээбэккэ, сэмээр, эрэнэ кэтэһэр буоллахпыт. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Курдук Арина Иванова оскуола үөрэнээччитэ номнуо айар бу кэнсиэрин оҥорбут эбит. Онуттан кылааһын үөрэнээччилэр кытта чүй байтык баҕа санааларын эттилэр. Күндү көрөөччүлэр, Сунтаар улууһун Бүлүүчээн диэн нэһилиэгэ биир улуус киниттэн кытыы сытар нэһилиэк Чуораанчык оҕо уһуйаанын туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит тии сылдьаннар устубуттара уонна сюжет гына бэлэмнээн таһаараллар. Ону билигин көрдөрөбүт. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгин Чуораанчык оҕо уһуйаанын туһунан көрүөххэ. Бүлүүчээн ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Бүлүү эбэ хотон үрдүгэр түөлбэлээн олорор нэһилиэк. Бу нэһилиэк айылҕатын курдук бэрт аһаҕас, аламаҕай, олус дьоҕурдаах оҕолордоох, ыччаттаах. Хайысхабыт диэн булан уччалый таха трудовая деятельности. Ол ата оҕолору кыра эрдэхтэриттэн били уһанарга, уонна кыргыттар иистэнэллэр, оннук хайысхалаах. Чораанчык оҕо уһуйааныгар хүрбэ үс сыл үлэлээбит Октябрина Павлова илиитин нөҥүө элбэх көлүөнэ оҕо уһуйуллубута. Урукку оҕотооҕор билиҥҥи оҕолор олох үтүө үтүөлэрэ. Уонна бэйэлэрэ били улахан киһини кытта тэбис-тэҥҥэ кэпсэтэллэр, аһаҕастар диэн курдук. Урукку оҕоҥ буоллаҕына арыйхайдара били улахан киһиттэн игин туох оҕус толлор игин. Мени урук текүсүнэн мени күүстээн мени мэниктииллэр элбэхтик э кыра уруккулар буола хайдар ол дьоһуннаах олор мандыкынан олороллор диэбит курдук оҕус буолаллар этэ урукку оҕолор. Билиҥ бэйэтэ билэринэн иһирдьэн баҕарар игин. Билиҥҥи электроннай үйэҕэ оҕо бэйэтин норуотун дьарыгын, үгэстэрин умнар кутталлаах. Онон өбүгэ үгэһин оҕоҕо иҥэрэр сыаллаах Чуораанчык оҕо уһуйаанын үлэһиттэрэ сылын аайы сэтинньи ыйга оҕолору илдьэ тыаҕа тахсан айылҕалыын алтыһар, бултуур үтүө үгэһи олоххо киллэрбиттэр. Туһах иитэ бара сылдьыбыппыт, туһах ииппиппит төрөппүттэрбит биир төрөппүтү көрдөһөммүт оннук бараммыт туһах иитэммит хасыныар баран көрөн куобах хайааппыт туппуппут уонна онтукпут наҕаламанна астаан бэйэлэр эһиэбиттэрэ уонна өрүскэ киирэн ойбоналларын чороохтооммут онно эмиэ икки ыалы ыһарыламмыт онтукпутун эмиэ аҕаламмыт астаан иһиэбиппит. Бу курдук өбүгэбит төрүт үгэстэрин, дьарыктарын илдьэ сылдьан, оҕолорбутугар иҥэрэ, үөрэтэ, көрдөрө сылдьарбыт олус хайҕабыллаах. Кэлэр көлүөнэ ыччаппыт олоххо бэлэмнээх, чэгиэн туруктаах, киэҥ билиилээх, бэйэтин норуотун култууратын илдьэ сылдьар дьон буола улаатарын ситиһиэҕиҥ. Сардана Худайгизова, Екатерина Бурцева, Олег Колесов, Саҥа күн, Сунтаар, Дьокуускай. Бүлүүчээн оҕо уһуйаанын оҕолоро ити курдук эһигини саҥа күнүнэн диэн уруйдууллар, айхаллыыллар. Ити курдук оҕолорбут куруутун күлэ-үөрэ сырыттыннар, ыалдьыбатыннар уонна кинилэргэ патриотическай тыын, дойдуга бэриниилээх буолуу санаа олох кыра хаастарыттан баар буоллун диэн тураммыт билигин кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ыччаты түмүү диэн тиэмэннэн билигин салгыы биһи кэпсэтэбит. Студиябытыгар ыалдьыппыт кэлэн оннун булла. Саха Республикатын ыччат бырылыстыбытын бэрэссэдээтэлэ Петр Бурнашов бүгүн хасырдан ыалдьыппыт. Петр үтүө күн болду. Петр үтүө хасырданан, онно бу оскуола үөрэнээччилэрин кытары ыкса үлэлэһэҕит. 2019 сылтан бу патриотическай өй ханааны уопсайынан оҕолорго иитии үөрэтии диэн эһиги биир сүрүн үлэҕит хайысхата болар диэн. Ол туһунан кэпсэ. Өссө төгүлтүө күннэн төһө сырданан ыччат правительствотыттан биир сүрүн направлениета диэххэ сөп ыччаты политическай уонна патриотическай воспитанияҕа үөрэтии диэн ол ол эбэтэр буоллаҕына биһиги в основном улахан класс оҕолорун кытта көрсөбүт студеннары кытта уонна саха эрэһинэн эҥэрдэммэккэ биһиги бу атын тас куоракка тас республикаттан тас сирдэргэ үөрэнэ сылдьар оҕолору кытта көрсөөччүбүт төһө кыалларынан холобура биһиэхэ Москваҕа Владивостокка ити постоянное представительстволар биһиэхэ сүрдээҕин көмөлөһөллөр ол тэрээһиннэргэ Санкт-Петербург студеннарын кытта Хаха студеннарын кытта Санкт-Петербург үөрэнэр студеннарын кытта көрсүбүппүт Благовещенскайга бу кулун тутарга көрсүбүппүт Хабаровскайга уонна да итинник араас центральный вузтарга үөрэнэр оҕолору кытта көрсөбүт. Уопсайынан Патриотическай иитии туһунан этэр буоллаха, мин тус бэйэм санаабар оҕоҕо уһуйаан ити билиҥҥи сюжет курдук да уһуйаан сааһыттан иитиллэрэ наадалаах. Тоҕо этэргин ити сүрдээх ыарахан, сүрдээх элбэх ымпыктаах-чымпыктаах тема буолар. Ол иһин биһиэхэ хайаатар даҕаны оҕор дахтарыттан дьиэ кэргэн иһигэр, уһуйааҥҥа, кыра начальнай класстарга инник патриотическай санааны, патриотическай оҕо көрүүтүн, билиитин кэҥэтэр класс чаастары или даже оскуола иһигэр чаас курдук киллэрэн үөрэтиэх тустаахпыт. Ону холобура хайдах быһыылаахтык ыытаҕытый? Кимнээх барсалларый, хайдах кэпсиигитий, оҕолор төһөн тэриһиргииллэрий дьэ? Биһиэхэ ыччат правительствотыгар салаа бар, специальнай үөрэххэ уонна патриотическай иитиигэ диэн салаа бар. Онно биһиэхэ үс үс түөрт эппиэтинэстээх чилиэннэр бааллар. В основном кинилэр уонна онон ограничивайся гыммакка биһиги баҕалаах ыччат правительствотын чилиэнин кими баҕар илдьэ барабыт бэйэтин көрүүтүн хайдах эрэ оннук историческай факторы обычно кэпсиибит. Биһиги дойдубутугар бу оскуолаҕа холобура үөрэтэр историяларын, то есть история России, да, ону биһиги кыра класстарга кэпсиибит, бу улахан класс тематын холобура эрдэттэн билэн, интэриэһиргээн үөрэттиннэр диэбит курдук. Уонна бу республика историятыттан кэпсиибит, холобура бэһэҕэ, биһэхэ сүрдээх өрөҕөйдөөх улахан юбилейбит буолан ааста. Ол чэрчитинэн эмиэ көрсүһүүлэр буолуохтаахтар бу күннэргэ. Итинник курдук ааһар основном кэпсэтиибит. Билиҥҥи бу буола турар балаһыанньаҕа холобура сөптөөх информацияны ыларга, ди бу хырыһымыйа хураҕы кыйдырга, холобура гин ордук хайдах? Да билигин эмиэ основном ыччат хаамай нучылыттахха уязвимай туох буолар общество диэбит курдук тоҕо этэргин ыччат элбэх ресурсаны көрөр кини постоянно маннык смартфоннарга гаджетка наар интернекка олорор ол иһин интернекка билэрбит курдук элбэх сымыйа сурахтар киирэллэр хас биирдии киһи араас санааны да батыһан буолуон сөп бэйэтин блогер курдук оҥостон тугу баар суруйуон сөп тугу свобода слова свобода мысли ол иһин сүрдээх сэрэхтээх итиннэ биһиги өрүү этэбит ыччаттары кытта көрсүүгэ биһиэхэ объясняем.рф уонна объясняем.саха диэн порталлар бааллар. Итини хайаан даҕаны көрүөхпүтүн наада уонна хайаан даҕаны официальнай сайттары, официальнай источниктары көрөммүт биһиги итини сүүмэрдээн сымыйа сураҕы, сымыйа сонуну истибэккэ, итэҕэйбэккэ хайаан даҕаны сэрэхтээхтик уонна эппиэтинэстээхтик сыһыанныахтаахпыт. Оны ыччат дьон хайдах ылыннарый холобура инник дири? Ыччат дьон, конечно, класс үөрэнээччилэрэ диэбиккэ, уну студеннар. Студеннар, улахан класс үөрэнээччилэрэ ити саамай маннык бээлэрэ бээлэрэ билэллэр, тугун туаагалларын, тугун алларын. Ол иһин, конечно, сразу биир киһи курдук сөп диэбэттэр. Конечно, үлэ ыытыллыахтаах, баһааран биэриэхтээхпит, өйдөтүөхтээхпит. Ити биһи биир сүрүн сыалбыт-сорукпут буолар. Уонна улуустарынан сылдьабыт диэтиҥ дии. Бу соторутааҕыта ханнык улууска сырыттыгыт? Биһиги бу основном чугас сытар улуустары хим биир оттон транспорт туох төһө кыалларынан Горнайга, Мэҥэ Хаҥаласка, Уус Алдаҥҥа сылдьабыт. Дьокуускай куорат оскуолаларыгар бүтэһигин биһиги Мүрү маҥнайгы нүмердээх Уус Алдаҥҥа Бороҕон сэлиэнньэтигэр сылдьыбыппыт уонна Мэҥэ Хаҥаласка Лоомтука оскуолатыгар. Оны класс чаастара диye курдук. Онно класс чаастарын курдук директордары кытта кэпсэтэн или там иитэр үөрэтэр үлэҕэ директор холбояччытын кытта кэпсэтэн или хороҕор бэйэлэр тахсан ыҥыраллар. Бу маннык Инстаграм баар этэ баар эрдэҕинэ диэбиккэ дылы Инстаграм баар эрдэҕинэ онон көрөннөр биһиэхэ тахсаннар ыҥыраллар этэ. Билигин это конечно эмиэ билсэбит көрсөбүт онон инник оскуолалар оскуолаттан оскуолаҕа сылдьаһатыбыт. Темаларын уонна бэйэлэрэ эмиэ этиэхтэрин сөптөө эбэтэр эһиги чопчу бу теманнан тиийэхтэр. Бэйэлэрэ бэйэлэрэ эмиэ этэллэр сороҕор 11 конкретно 11 класстарга диэн буолар оччоҕуна били инники үөрэҕи талыы идэни талыы диэн темаҕа оҥорооччубут или буоллаҕына профориентационный или тохсустан 11-ке ыллы мунньаннар уопсай патриотическай санаа патриотическай ити тематыгар кэпсэтиини ыытааччыбыт. Аны туран ити кэпсэтиини үчүйдүк сөпкө ыытарга дии бир эһиги хадар манык педагог курдук, учутал курдук эми хадар ылыннарыылаах оҕустук кэпсиэххитин наада буоллаҕа дии. Эмиэ эппиэтинэс. Эмиэ эппиэтинэс. Ону арый даҕаны маннык неформальный оҕустук ыыта сатыыбыт, этэ сатыы биһими ыччаппыт, ыччат ыччат туга возраһа 14-тэн 35-гэр дылы дьэ бары биир категория киирэбит диэн биһи учутал буотахпыт, биһини мөҕө кэлбэтибит. Уопсай тылы булуохтаахпыт диэн. Кэпсэтэ кэллибит диэммит баһааран өйдөтөн ыытаһытыбыт. Сөп ону кылгастык бу ычча бырылсытаатыттан бэйэн ахсырдыҥ аҕырдаҕын. Саха Республикатын ыччатын бырылсытаатыттан Саха Республикатын активнай ыччатын бараларын аатыттан биһиги бу көрө олорор телевизорынан көрө олорор бары көрөөччүлэри Саха сирин ыччатын барытын биһиги бу бэһэҕэ бу күннэргэ буола турар үөрүүлээх үбүлүөйдэринэн, өрөгөйдөөх күннэринэн эҕэрдиирбин Аха, Петр кэлэн ылдьытаабыккар махтанабыт уонна бу курдук ыччат үксүү туралларыгар баҕарабыт. Чэмэлэ тыкпыт чэбдик салгыннаах чэппиэр күн сарсыардаттан саха телевидениетин көрөөччүлэрин саҥа күн бириятыттан эҕэрдэлиибит, саҥа часка үктэннибит. Сарсыардаттан уһуктаат даҕаны эһиги саҥа үүммүт күҥҥэ махтаныҥ уонна үчүгэйи, үтүөнү эрэ түстээҥ уонна бүгүҥҥү күн өссө эһиэхэ үгүс элбэх чаҕылхай түгэннэри бэлэхтээтин. Сарсыардаттан сырдык араана эһигин арыаллаатын, үөрүү кыым ойүүммүт күннүүн сүрэх айы сандаардын, үтүө сарсыардан дэһэммит күндү көрөрсөрбүт WhatsApp-пытыгар эҕэрдэтии тыһыаххайыҥ, бэйэ-бэйэҕэ доруобуйаны баҕаран, дорооболоһон ылыаххайыҥ суруйуҥ, бааргытын биллэриҥ. Ватсапка тун ити курдук күн бэҕэһээҥи үөрүүлээх тэрээһиннэртэн эһиги хаартыскаларгытын, сонуҥҥутун биһиги тэҥҥэ үллэстэ олоруоххутун сөп. Уоннаттан өссө үгүс элбэх ыалдьыттардаах, ыччаттардаах кэпсэтии буолуоҕа. Уоннаттан умсугутуулаах сюжеттары эһиги эмиэ көрүөххүт. Биллэн турар, бу саҥа күн бириттэн саҕалаан саха телевидениетигэр эһиги эмиэ күүтэр кэтэһэр биир илэргит утууһу бу биир биир тахыахтара. Ол иһигэр оттон 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии буолуоҕа. Манна буллаҕына бүгүн эһиги көлүүнэттэн көлүүнэҕэ идэни утумнаабыт династиялар, үлэни өрө туппут туруу дьон туһунан көрүөххүт истиэххит. Кинилэр бүгүн эйгэ биэрии бу дьиэ кэргэҥҥэ сыһыаннаах биэриитин ыалдьытынан буолуохтара. Александр уонна Сардана Лукиннар бүгүҥҥү биэриини иилээн саҕалаан ыытыахтара. 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ билигин күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга 2-5 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы. Илин эҥэргэ 3-8 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 5-8 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6-10 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 9-11, күнүһүн 3-4 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 3-7, күнүһүн 4-2. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 19, күнүһүн 1-8 градус тымныы. Дьааҥыга температура сарсыарда 9-11, күнүһүн 6-9 градус тымныы. Оттон хотугу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 7 үрбөтүөт, күнүһүн 11 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда бүгүн 3 градус тымныы, күнүһүн температура 3-5 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр бүгүн бу муус устар сүрбахсыс күнүгэр чэппиэр күҥҥэ сарсыардаттан информацияны тиэрдэллэр. Эпиргэр киллэбит, биһиэхэ Хаҥалас Чкаловыттан хаартыска ыыппыттар, ону көрдөрөбүт. Ол курдук бу нэһилиэккэ бэһэ эмиэттэн өрөгөй күнүгэр оһуокай этэн бу эргийбиттэр, ону көрөҕүт, ортолоругар бу эдэр ыччат, ону тулалаан бу аҕа саастаах дьон эмиэ оһуокай этэ сылдьаллар. Бу курдук икки түөлбэнэн Хаҥалас улууһун Чкалов дьоно сэргэтэ бэһэҥҥи күнү бэлиэтээбиттэр. Хөп доҕоттор, иннибит хоту баран иһиэххэйиҥ Саха Экспо Центр аты эргиэн киинигэр аты эргиэн дьаарбаҥката буола турар. Онно бу дьон эргэ үөһэ өттүн ордук чуолаан куртка, дубленка, онтон да атын таҥаһы тиийэн эһиги көрүөххүтүн сөп. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит диэн билистэ көрүөххэ. Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис мэндиэмэнигэр ардахха хаарга кыһаммат 0 кыраадыстан 5 кыраадыс тымныыга диэри тулуйар дубленкалар, норвежский уонна немецкий пуховиктар онтон да атын эр киһиэхэ уонна дьахтарга аналлаах билигин кэтэр сон арааһа, 72 размерга диэри улахан Союз императоров .рф компания дьаарбаҥката саҕаланна. Компания занималась ввозом верхней одежды. Биһиги компаниябыт Скандинавияттан, Америка холбоһуктаах штаттарыттан уонна Канадаттан ичигэс таҥаһаҕалар. Билиҥҥи балаһыанньаны сибээстээн компаниябыт Европаны кытта үлэлээн бүттэ. Россия улахан ырыынак, онон кожа, Аляска ичигэс таҥас аҕаларбытыттан аккаастаммыппыт, кинилэргэ охсуулаах буолуоҕа. Россияҕа аҕалбыт ассортимеммытын компания оҥорон таһаарааччы сыанатынан атыылыыр, билигин сыананы тутан турабыт, инникитин маннык удамыр сыана ханна даҕаны суох буолуоҕа. Дьокуускай куорат олохтооҕо Светлана Колпакова бэйэтигэр сөпкө олорор удамыр сыанаҕа таҥас көрдүүр ыарахан диэн кэпсиир. Быыстапкаҕа кэлэн бэйэтигэр сөп түбэһэр, сааскы таҥаһы ылан үөрүүтэ муҥура суох. Я рекламу увидела на подъезде. Такая красочная реклама. Дьиэм подъеһыгар дьэрэкээн өҥнөөх рекламаны көрөн, кэлэн көрөргө сананным. Дьиҥэр, оччо-бачча быыстапкалары сэҥээрбэппин эрээри, манна кэлэн бэйэбэр сөп түбэһэр куртканы ыламмын астынан турабын. Она как-то прям вот в топчик легла. И к ботиночкам, в общем, я очень довольна. Атыыһыттар этэллэринэн, курткаларга иһинээҕитэ перо, био уонна бөрбүлүү түүтэ буолан сылааһы үчүгэйдик тутар, тымныыны киллэрбэт, өҥө-дьүһүнэ барбат, өр сулууспаларын мэктиэлииллэр. Кэлбит дьон чэпчэки сыанаҕа бэл диэтэр икки таҥаһы ылаллар. Нордическую выставку я попала совершенно случайно. Норвежскай быыстапка түбэспиччэ бэйэбэр курка ыллым. Сыаната удамыр, астынным. Вот, и ценами я очень довольна. Дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар муус устар хүрбэ сэттис күнүттэн ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри тохтобула суох үлэлиир. Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис мэндиэмэнигэр билигин биэһин 70 бырыһын чэпчэтии биллэриллэн турар. Дьулус Иванов, Андрей Асакритов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Бор ыам ыйын бастакы күнүгэр диэри, ити курдук дьаарбаҥка тиэҥҥэ тэһиги Саха экспоцентр бэһис мэндиэмэниттэн бэҕэтигэр таҥас-сап атылайха түсө. Ыалдьыппытын кытта кэпсэбит. Сахабыт сиригэр отон добровольческай хамсааһын, ыччат бу араас хайысханы барытын хабан туран үтүө санаалаах добровольческай хамсааһын үгүстэр. Ол курдук Донецкай, Луганскай республикаларга волонтердар көмөлөрүн туһунан Биһиэхэ айыллаан Винокуров бүгүн кэпсии кэллэ үтүө күн буолду. Үтүө күннэ. Кэлиҥҥи онуннар хайдахтары, эһиги ыстаапкыт хайдах үлэлии олорор? Ото ти этэн харбыкы курдук кырдьык биһиэхэ республикаҕа кэнники кэмҥэ добровольческий хамсааһын сүрдээх сайынна. Онон бу олунньу хүрбэки күнүттэн биһиэхэ республикаҕа республика общественная палатата көҕүлээһининэн бу Донецкай уонна Луганскай народнай республикалартан көһөн кэлбит дьоҥҥо гуманитарный пуун арылынна. Үлэлии турар, бүтүн күн бүгүҥҥэ дылы күн аайы сарсыарда 10 чаастан киэһэ 8 чааска үлэлиибит. Олтон бу пууммутугар биһиэхэ бүгүҥҥү туругунан 10-тан тахса тонна гуманитарный көмөнү хомуйдубут. Бу буолар биһиэхэ биһи республикабыт дьоно-сэргэтэ, улахан тэрилтэлэрэ, бу араас үөрэх кыһаларын коллективтэрэ буоланнар сүрдээх элбэх көмөнү оҥордулар. Оннуттан биһиги улууспут, биһиги республикабыт улуустара бэйэлэрин көмөлөрүн оҥордулар. Уонча тонна диэн элбэҕэ дии. 10-тан тахса тонна хэп, ити именно бу республикаҕа манна хомуллубут гуманитарный көмө буолар. Оннуттан түгэнинэн туһанаммын махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу манна бу манна хамсааһын кыттыспыт дьоҥҥо барытыгар туора турбакка бэйэлэрин көмөлөрүн оҥорбуттарыгар. Оннуттан бу хаһыс даҕаны сырыы буолар диэтинде. Биһиги аан бастаан бу кулун тутар 18 күнүгэр ыыппыппыт бастакы көмөбүтүн 2 тонна куруһу, онтон бу ый хүрбэккис чыһылатыгар эмиэ 9 тонна гуру 7 тонна 7 тонна куруһу ыыппыппыт. Үс хайысхалаах наардыбыт диэтинде. Аха. Бу ыстаап күннээҕи үлэтин көрөбүт дии. Манна холобура хас киһи үлэлиирий диэххэ уонна ити үс хайысханнан араарар буллаххытына холобура ордук кэпсээтэххинэ хайдаҕай? Оттон үс хайысха арахсар аһылык диэн аһылык бу таҥас-сап оннуттан атын диэн. Онно болар үксэ дьон аҕалара аһылык аҕалар киһи бу бастакы туттар основной аһылыктарын диэххэ макарон, рис киһи бу өр били суроктаахтары. Киһи тутуон сөптөөх суруктаах продукталар аҕалаллар. Онон таһынан оттон бу таҥас сап, киһи утуйар таҥаһа, сыттык, суорҕан, оннуттан оҕолорго ньуур, араас бу киһи билиҥҥи олоҕор туттар малларын бытовой химияны аҕалаллар, мыыла, соттор, зубной паста, туох диэбит, четко диэбит курдук. Тути наардыырга инне үлэлэһэр ыччат элбэх буоллахтара. Төнне биһиэхэ үксэ бу биһиги добровольскай штабпыт волонтердар сылдьаллар. Волонтер медиктер сылдьаллар, бу кыайыы волонтердара сылдьаллар, культура волонтердара, оннуттан общественная палата представителлэрэ сылдьаллар, членнэрэ, точнее да, эмиэ дьуһурсталааннар кэлэн көмөлөһөллөр. Оннуттан бу биһиэхэ опсанан көхтөөх дьоннор бээлэрэ волонтердар эмиэ бээлэрэ хайаапка биэрэннэр, кэлэн кыттан көмөлөһөхтөрүн сөп ыстаапка. Хас чаастан холобура үллээн хаҕалыгытый, хас кыдыл үллигитий? Асырда уонтан үлэлиибит. Асырда 10 чаастан киһи аҕыс чааска дылы тохтобулу өрөбүлэ суох. Күн аайы холобуртун бағалаах дьоно кэлэн көмөлөстүннэр диэммит. Эттигит кэлэн көмөлөстүннэр диэтигит. Ханна бааргытый, ханна кэлиэхтэрин сөп? Биһиги Дьокуускай куорат Орджоникидзе уулуссатын 10 дьиэтигэр барбыт. Иккис этээскэ актовай саалаҕа. Онно тому доброволец буолуохтарын баҕарар дьоннор добро.ру саайка киирэннэр время, время помогать диэн акцияны буланнар хайаапка биэрдэхтэринэ биһиги тутатына ыламмыт оттон бу көмөҕө көмөлөһөллөрүгэр ыҥырабыт. Ото ти бу муспут түмпүт көмөҕүт ти холобура хас күннэн ти тиийэхтээх эргэр тиийэрин холобура айанын игин кэтээн көрөргүт болу тиийдэ ду тиийбэтэ ду. Онтон кырдьык бу этин харбытын курдук сүрдээх элбэх тэрилтэлэр тура турбаттар. Онно буолар биһиэхэ оттон бу бастакы бэйэбит Якутия компаниябыт уонна Аэрофлот компания кинилэр бу тутатына самолетунан Москваҕа тириэрдэллэр. Онно Москваҕа тиийээт биһиэхэ холобур бу бииргэ үллии сылдьар бу акцияҕа үллии сылдьар бу Москва постпредствота уонна бу российскайдааҕы Кыһыл Кириэс общественнай хамсааһын көрсөннөр бэйэлэрин складтары ыланнар сразу тириэрдэн биэрэллэр. 2-3 күн иһигэр где-то. Холобур улахан сүрдээх улахан үлэ бара турар. Холобур улахан массыыналарынан кэлэн тиийэннэр бу Ростовка битэр Белгородка улахан складтарга дьон бараннар бу Россия Россияҕа центральный Россияҕа баар регионнарга битэр Донбасска тарҕанар. Ити көмө. Холобур бу бүтэһик ыыппыт көмөбүт Воронежскай областка тиийбитэ. Өссө даҕаны инник быстала суох үлэлии турар. Айыллааҥҥа эйиэхэ махталабыт. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэртэн эһиги добровольческай ыстаап үлэтигэр, хамсаһаныгар кыттыһыахытын баардаххытын бар дьиҥкирди улуус онус нүмердээх дьиэтин иккистээгэр актовый саалатыгар тиийэн сылдьыаххытын сөп. Билигин бу биһиги республикабыт күнүн, онтон үлэ, бу үлэ эйэ бырааһынньыгын дьэ көрсөрбүт олох түбүгүрэ сылдьабыт, онон бииртэн биир ити курдук үөрүүлээх сонун түгэн кэлэ турдун. Бу өрөбүлгэ биллэн турар күөх маай бырааһынньыга сэлэлээн хаамыы дьэ икки сыл тохтобул кэнниттэн дьэ өр күүтүүлээх тылҕанах тыын таһаарата эмиэ буолуоҕа. Уонуттан ыам ыйын тохсус күнэ Улуу Кыайыы бэлиэ күнэ. Ол онно анааттан Фотолайф диэн бу хампаанньа суһаллык полиграфия өҥөтүн оҥорор киин. Ыам ыйын тохсус күнүгэр буолар Бессмертный полк, ол эбэтэр Өлбөт үйэлээх полк акция хаамыытыгар транспараннары оҥорор. Сыаната удамыр, ыйааһына чэпчэки. Билистэр түлүпүөҥҥүт 8 94 102 48 08 аадырыһа Лермонтов аатын сүгэр уулусса 98 нүмердээх дьиэтэ Прометей атыы эргиэн киинис иккис мэндиэмэнэ Фотолайф оперативнай полиграфия өлбөт үйэлээх полка акцияҕа транспараннары бу компанияҕа тиийэн оҥотторун диэн ыҥырабыт сүбэлиибит. Содор көмүнэн биһиги ыччат судаарыстыбаннай сулууспаҕа итиэннэ гражданскай өрөбүллэр хамсааһын туһунан өссө сиһилии кэпсэтиэхпит. Онон бүгүн бу хассыҥҥыга эрэллээх үлэ үөһүгэр сылдьар ыччат бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыыллар. Биһиэхэ Баатаҕайттан хаартыска ыыппыттар, ону эһиэхэ көрдөрөбүт. Бэҕэһээҥҥи бу үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ бу курдук эмиэ таҥнан химэнэн, аха далбар хотуттара өрөгөйдөөх күнү ырыаннан, тойугунан арааһа быһыынаатахханнар эҕэрдэлии тураллар быһылаах наһаа үчүгэй көрөргө. Бу курдук эһиги нэһилиэккитигэр, улуускутугар бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэргитин WhatsApp илдьиттэҥи иллэстэ олороорун бириэмэри күһүннэр сотору кэминэн биһиги WhatsApp-тарбытыгар, эһиги илдьиттэргитигэр хайаан даҕаны тохтоон, болҕомтобутун ууран ааһыахпыт. Биэриибитин салгыы ыытабыт. Өлөөнтөн биһиэхэ хонун хаартыска кэлэр. Ону үллэстэбит. Үтүө хайаҕас сарсыарданан бэҕэһээ Республика күнүгэр Өлөөҥҥө үрдээх тэрээһиннээх үчүгэй парад парад буолан ааста. Оройуон историятын тэриллиэҕиттэн саҕалаан барытын араас колонналарга арахсан таҥастарбытын, атрибуттарбытын олус интэриэһинэйдик арыйан көрдөрдүлэр. Парад кэнниттэн улахан оһуохай тэрилиннэ, ону тэҥэ Харыйалаах орто оскуолатын Паскана бизнес-инкубаторын үөрэнээччилэрин атыы быыстапкалара тэрээһиннээхтик буолан ааста диэн бу Өлөөннөөҕү бэҕэһээҥҥи тэрээһин туһунан хаарысканы үллэстибит көрөөччүбүтүгэр махтанабыт. Билигин аны биһиги ыччат судаарыстыба судаарыстыбаннай сулууспаҕа диэн теманан кэпсэтиибитин салгыы ыытабыт. Өскөтүн эһиги оттон үлэ үлэҕэ ди бу судаарыстыбаннай сулууспаҕа үлэлиэн баҕалаах дьоннор, ыччат дьон истиҥ сэҥээриҥ баар туһалаах буолуоҕа. Ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук бүгүҥҥү биһиги астыырдан ыалдьыттарбыт эдэр судаарыстыбаннай сулууспалаахтар координационнай сүбэлэрин бэрэссэдээтэлэ Иннокентий Ксенофонтов. Ону тэҥэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба министиэристибэтин исписэлииһэ Алена Неустроева, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин отделын салайааччыта Степан Грязнухин. Араас эйгэҕэ үлэлиир ыччат дьон бүгүн кэлэн олорор. Сөп. Онотон Иннокентийга бастаан тыл биэриэххэ бу координационнай сэбиэт диэн баар дии. Аха, бу манна эһиги тугунан дьарыктанаҕытый, хайдах быһыылаахтык үлэлиигитий? Онтон бу координационный совет үөскээбитэ иккитин чуоһун баар. Онно сыала-соруга туох диэн эдэр эдэр служащийдар, эдэр Саха сирин үлэһиттэрин, государственный служащийдарын түмэр сэбиэтэ буолар. Эдэр ыччакка туохха маны бэйэ-бэйэбитин кытта билсэргэ, үлэлииргэ чэпчэки буоллун гына. Холобура, эн телефон нөҥүө ханнык эрэ Иван Ивановичка буолбакка, эн доҕоргор Ваняҕа эрийэҕин. Ону Ваня эйиэхэ уже түргэнник эппиэттиэ, түргэнник туох сүбэлээн, амалаан биэриэ, хайыа иин диэбит. Бэйэ-бэйэтин билсэр буоллаххына туох үлэ түргээтиир. Онно онтон эрэ буолбакка, сүбэ туохха сыала-соруга диэн сайыннарыы эдэр ыччаты, эдэр бу үлэһиттэри, государственная служба үлэлиир үлэһиттэри сайыннарар гына. Уонна бу биһи үөрэтии иин бэйэт проблемаларбытын бэйэт быһаарыахтаахпыт. Туохтан мынык ыкса туохтар кытары бу сиһили ким Степан планбытын иин кэпсиэхтэрэ. Бу биһи один эҥин растертери кытары эмиэ үлэлиибит. Үөрэхтэртэлэрин кытары биһитин үөртинээр үчүгдүк гына. Онна Уратыбыт атын эдэр ыччат түмсүүтүттэн да туох диэн буолар буолуой биһи сылбыт-сорукпут бу именно бэйэбит нууччалыы целевой аудиториябыт государственный служащийдар буолаллар. Государственный уонна муниципальный служащийдар буолаллар. Бэйэ-бэйэҕэ өйөбүл курдук болор буоллаҕа. Ханнык хайысхаларга үлэлиигитий? Мин бэйэм Министерство экономики үлэлиибин, руководитель отдела организационно-финансового обеспечения диэҥҥэ. Алена? Министерство ЖКХ энергетики, департамент энергетики. Мин Министерство здравоохранения үлэлиибин. Быйыл руководитель отдела кадров буолбутум. Үлэлээбитим уже 5 сыл буолла Минздравка. Дети баат. Хөп. Оттон бу туох диэн буолар буоллаҕа дии. Алена эһиги бу туох тэрээһиннэри холобур ыытаҕытый, кимнээх кытталлары, уонна оттон бу координационнай эбиэт туһунан эмиэ бэйэҕин этэргэ. Биһи эдэр госслужащийдарга араас коммуникативнай стратегическай сессиялары ыытабыт, үөрэхтэри, семинардары, эбэтэр субботниктары. Онна бу юбилей күн иннинэ биһи Хатырыкка тахха дьоппут, Нам районугар онно муниципальный служащийдарга эмиэ туох оҥор тэрийбиппит коммуникативная сессия. Тыа хаһаайыстыба тыа сирин проблематын билээри эдэр госслужащийдар билиэхтээхтэр диэн көмө хайаан. Сөп. Ото Степан бу доруобуйа харыстабылыгар үлэлиитте. Оннутун инникитин өссө туох былааннааххытый, бу маннык сэбиэт буолан бэйэ-бэйэҕитин өйдөһө, өйөнсөн үлэлиир дьаргыт үлэҕитин арыый да чэпчэтэрэ буолуо дьэ. А то бу үлэбит дальше продолжается буолар. То есть то, что мы 17 сылтан хаҕалаабыппыт, дальше хайда турар. Быйыл булаанов ШИМы кытта тесно үлэлээхтаахпыт. Онно конкурс буолуохтаах. Лучший молодой госслужащий диэн проведениахтаахпыт. Онно и дальше буоллаҕына коммуникационный сессияларбытын дальше будем развивайды туруохпут. Ото онно оннук эрэ диэн буотах буолар госслужащий тохпут координация оннук эрэ не только развитием да хайыр кини тохтехоби били сплочающий тохтор мен хайбыт анньулары ытабыт түмсүүлээх да түмсүүлээх онно манна тыа таккабыт оннук диэбит курдук Ото бу сүбэҕэ дии координационный сүбэҕэ. Ким бар хыджын хөптен де. Бу хаңа кирбитин үлэхет киһиҕэ ордук үчүгэй була. Аха, тон осынан биһиэхэ государственный бу гражданская службаҕа Саха сирин государственный гражданская службатыгар иккитинчэттэн иккитинчэ киһи курдук үлэлиир. Ол онто хөттүүс киһи эдэрчэт буолар. Хөттүүс киһи эдэрчэт буолар. Онна кижикти киһи амыста келлаҕына үлэлии кирдээн мынык тохорымнык мунаахсыйар ыарыылары көстөр, ким даан билбэт, Оны бу сүбэ именно туох буолар. Хас бидит туохха органнарга би үөскэ таһатыбыт, онук сүбэни. Оны бу бэ эдэр эдэр ыччат мумматын, тэҥмэтин гына бу шүдүк үлэтин шүдүк оҥордуу хатох курдук наставник курдук хай буолаһатыбыт бэйэбит эдэр эдэрдэр эдэрдэргэ диэн. Ону холобур хаҥа үлэһит кэллэҕинэ бу эппиэтинэстээх Алена ыллан хайан кэһатта эппиэтинэстээх энчэ үөрэт хаҥа үлэһити диигитта хайдах аныгыты хайысха хыстах ымнык туохтардаахпыт бу бэйэбит сулбуйааччылар мулуктары ди онно бу биһи тэрээһин тэрийэбит ол хайдах буолуон сөбүһэп бу анаабаппыт тоҕо биһи аныыр кыахпыт суох тоҕо аныыр кыах органҥа бэдэр кадровиктар бэдэр аныыллар биһиги туох курдук доҕор курдук буолаатыбыт доҕордоһут ыҥырабыт кэлээ түмсэллэр хайыыллар он бүтэн кэттен биһи уже мынык Иван Иванович курдук буолбатах да уже доҕорбут Ваня тох курдук бу уу уйдарбыт Максим Аммосов Платон Ойунский Сидор Барахов атын атын органнарга үлэлээбит дьоннор Максим Аммосов тох партийный үлэһит Ойунскай ЦИК үлэһитэ онтон Совет народных комиссаров Барахов онно кинилэр доҕордор буоланнар биирдэрэ мынык үрдүк туохха барбыттара. Бары күүстэрин, де кыахтарын муһан тураннар диэн. Бу нотын кенти түмүккэ эгэрдээн истибит. Бу Саха сирин олохтоохторун, биһиэхэ бу өрөспүүбүлүкэбит сүүс сыллаах юбилейин итиитистин кэҕэрдэлиибин. Онно бу бары хас биирдии кыахпытын уохпутунан бу сүүс сыллаах юбилей көрсүөххэйин, оны хас биирдии киһи бэйэбит туох эрэ бэйэбиттэн ис сүһүрөхпүттэн тугу эрэ оҥоруоххайын диэн баҕарабын. Иннокентийга махтанабыт, онуттан Аленалаах Степаҥҥа эмиэ бу курдук бары бииргэ тутуһаҥҥыт, үлэҕэ өссө даҕан таһаарыылаах стилээх буоларыгар бағарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, олохтоох бырымаҕы счастье ордон 5 мүнүүтэ Дьокуускай куоракка, онуттан дьон эргеттен уһуктан, хайдах эрэ туох курдук үгүс дьон этэр ханаат үлэстэр, бөҕөһөҥҥө бу бэлиэ күн кэнниттэн бензинлик күктэн олору курдук хана эмиэ бар курдук ти. Оннук курдук эмиэ буолуон сөп. Онтон бука бары эттибит бары хайдары сүргэлэри көтөҕүллээн дьон сэргэти көрөөччүлэрбит илбистерин даҕаны ыыталлара бырааһынньыктааҕы тыын күн бүгүн даҕаны биһиги студиябытыгар уонна көрөөччүлэрбитигэр эмиэ тиийэ олорор. Онтон бу бэлиэ күҥҥэр булбакка хыл устата бэлиэтир булахпыт ти. Донон настроениетын ыһыктыбакка бу иккитин чүрбэк килы бырааһынньыктаах диэн. Саха СССР сүүс сылын көрсө Амматааҕы лицей үөрэнээччилэрэ сүүс уоланнар. Икки тылынан хоһоон аахтылар Амма нэһилиэгин кыйыы болуоссатыгар академик Киринскай аатынан оскуола бэһистэн саҕалаан 11 кылааһыска диэри үөрэнээччилэр Саха СССР тэриллиитин уонна Улуу Кыайыы күнүн көрсө Саха Республикатын бастакы президенин Михаил Николаев оскуолатын оскуолата саҕалаабыт үтүө челленджин бу салгыы ыыттылар билигин кэлэр сюжекка көрөбүт. Хараҥа түүннэргэ хайаҕа тайҕаасаа тыаһа доргуйар, хаарынан буурҕанан тымныы тыал чыскыа тыллан оргуйар. Мин урут үрүҥтэн куттаммыт, чугуйбут быһыыбын биллэргиэт. Мин санаам түһэрин, мин сырыым мөлтүрүн дьэ кимтэн истэргиэт. Сылаастык сынньаныҥ, утуйуҥ. Бандьыыты мин чуҥнуу барабын, сытыы тыал, баардар, сырылыы умайар тыалырдар тыалырдын. Большевик куттаммат, хайанан тайҕанан кэрийэ барабын. Баҕардар, барык түн бастыҥа харааран, барыйдар барыйдын. Өстөөхпүт буулдьата, баҕар, мин сүрэхпин тобулу сүүрүөҕэ. Өрөгөй төлөннөөх, баҕар, биир большевик өлүөҕэ. Хайанан тайҕанан, Ильич аатынан мин сылдьар буоларым. Хаппытаал хаатырга хараҥа күүстэрин мин кыайарым, мин кыргарым. Хараҥа түүннэргэ хайаҕа тайҕаҕа саа тыаһа доргуйар. Хаарынан буурҕанан тымныы тыал чыскыйа ытыллан оргуйар. Хара ат ол хахай харачаас өрүтэ көтөрө, хайаҕа тайҕаҕа харыйа быыһынан ааһара көстөрө. Хоодооттор хотойдор үйэттэн үйэҕэ ааттара ааттанар. Хонуунан муоранан, хайанан тайҕанан ырыаҕалланар. Ол иһин халлааҥҥа күн уота күлүмнээн күндээр умайар. Ол иһин дьоннорго өй-санаа күүһүрэн күн курдук сандаарар. Бэс тарбах доҕоро бинтиэпкэ тиҥийэр, быысталы биэрбэккэ булдьабыт ыйылыыр, бааһырбыт большевик өрүтэ мэҥийэр, баастарын көрдөрөр хаанынан хардыргыыр. Адаардаах арҕастаах таас дьааҥ анныгар, аргыардаах аммаҕа мууһурбут буоругар, хааннарым тохтоннор мин өлөлөрөбүн, хараҕым сабыллан мин ииҥҥэ киирэбин, баандаҕа баспытын биэриэхпит кэриэтин, харса суох санаабыт халлааны хамнаты, умайар, эргийэр күлүмнүүр киниитин, халыйар хааннарбыт улларан убаты. Бинтиэпкэ доҕордоох буойуттар этибит. Мин өллүм, мин эппин кириэппэс оҥорун. Кытара сандааран умайан тэтэрбит, кытыастар былааҕы үрдүгэр туруорун. Өлбүппүт даҕаны өлөрсө сытыахтыын, мин эппин таһааран хаххата оҥостун. Өллөрбүн даҕаны өстөөхпүт буулдьатын өттүкпэр сүрэхпэр түһэрэн тохтотуҥ. Под этим небом вековечной синью цвети, солнцелюбива и вольна. Моя Якутия! Моя Россия! Моя Великая страна! Дити курдук Амматааҕы лицей үөрэнээччилэрэ бэһис класстан 11 кылааска тиийэ бу 100 уол уоланнар бу курдук өрө тураннар бэртээхэй хоһоону бэлэхтээтилэр. Билигин аны WhatsApp илдьиккэ киирэбит, ол курдук Сунтаар улууһун Сиэ нэһилиэгэр Саха сирин автономиятын тэриллибитэ 100 сылынан эҕэрдэ кэнсиэр нэһилиэк главата эҕэрдэ бириэмийэ кытта туттарда, кулууппут үлэһиттэригэр махтал тылларын наҕараадалары туттардылар дииллэр. Бу курдук бэрт тэрээһиннээх өрө таһаарыылаах бэртээхэй бу күнү Сунтаар улууһун Сиэйэ нэһилиэгэ дьоно-сэргэтэ хаартыскаларын биһиги кытары тэҥҥэ үллэстэллэр. Онтон салгыы аны Муомаҕа тиийэбит. Муома соболооҕор Добун оһуокайга кыттыһан Арчыман Номоҕон этиитигэр оһуокайдаатылар. Ону тэҥэ орто оскуолаҕа эмиэ бу курдук үөрүүлээх, киэҥ далааһыннаах тэрээһин буолла диэн биһиэхэ Муома соболооҕор Добун олохтоохторо илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыттылар. Сөп көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Бу Муома соболооҕор тэрээһини эһиэхэ анаан көрдөрдүбүт, иһитиннэрдибит уонна Сунтаар улууһун сиэйэлэрэ. Онтон күн бэҕэһээ бу сотуртааҕыта аны Абый улууһун Кэбэргэнэ олохтоохторугар бураанынан кытта парааттаатылар. Ону билигин эмиэ кэлэр сюжекка көрүөххэ. Эти курдук буранынан кытары дьон сэргэ аппараттыыр. Уонна өссө биир WhatsApp харысканы көдүрүөххүн баҕарабын. Коллегалар холбоон бу этер чыычаах көтөр этер били сусаты птичьего полета диэн булар да. Олох үөһэ. Сүүстен ол дьон эрге түмсэ маннык ыпыр оҥорбут, уонна хахабылаҕан тиҥик шүйбат оҥорбут. Бэртээхэй флешмобу көрдөрдүбүт, көрөөччүбүтүгэр махтанабыт. Билигин аны дьэ гражданскай өрөбүллэр хамсааһын туһунан кэпсэтэбит ыалдьыттарбытын кытта. Саха Республикатын ыччат дьыалатыгар уонна социальнай коммуникацияҕа министерстве специалиһа Дмитрий Куприянов бүгүн астырды биһи ыалдьыттыыр. Саха Республикатын Общественной палата тыа иһин сайыннарыыга агропромышленный комплекс уонна олохтоох салайыныы хамыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Сергей Августович Сюльскай үтүө күн буоллун. Уонна Саха Республикатын Общественной палата наука сайдыытыгар уонна патриотическай иитиигэ хамыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Вера Жирготова. Здорово. Здорово. Үтүө сарданнан дьэ бу гражданскай өрөбүллэр диэнте бу хамсааһын туһунан истэбит, уоннаттан өссө бу туһунан сиһилии билигин туох ханнык үлэ бара турарый? Отон бээтин кэпсээтэххэ гражданскай өрөбүллэр диэн биһи министр ыччат министерствота уонна социальнай коммуникацияларынан иккитинчи быһыллаахха көҕүлэммитэ. Ол курдук сүрүн сыала диэн ити биһи гражданскай обществобыт, активистарбыт, коммерческай организациялар, онон Саха сирин туһунан ыдьыр сүрэхтээх дьоннорго үөрэтиинэн, кинилэр көрүүлэрин, санааларын үөрэтэн былааска тириэрдии туһунан үлэ буолар. Ол курдук оттон улуустарынан айанныы сылдьан оннук үөрэхтэри уонна этиилэри истэммит үлэлиибит. Хыллатыы тыллар булла бу. Сөп. Холора быйыл оттон ити этэҕин де улуустары кэрийэбит диэн. Быйылгы хайысха хайдаай булан хайда? Быйылгынан оттон бу биһи Ньурбаҕа уонна Чурапчыга хараттыбыт. Ол курдук Илин эҥэр улуустарыллыбыт, уонна оттон Бүлүү бөлөх улуустарын көрдүбүт. Ол курдук оттон былаанынан эсэ Кэбээйи, Томпо, хотугу улуустарбытыгар барыахтаахпыт буолан. Сергей Августовичка тылы биэриэххэ Ньурбаҕа сылдьан кэллигит, Ньурбаҕа сырыы туһунан төһө элбэх буолан барһарыттыгытый, хайдах быһыылаахтык тэрээһин аастаный? Тан бу ааспыт кулун тутар 30-31 күннэригэр биһиги бу общественная палата эппитин курдук министерствоны ыччат уонна социальнай коммуникациялар министерствотын Ньурба улууһун дьаһалтатын уонна бу общественная палата кыттыһаммыт инники гражданский выходной диэн тэрээһин ыыттыбыт уонна биһи таарыччы сүбэбит үлэбитинэн выездной пленарный мунньах оҥордубут. Онно кыттыыны ыллылар де Бүлүү бөлөх үгүс оройуоннара, Үөһэ Бүлүүттэн бааллара, Бүлүү, Сунтаар, отон Ньурбалар уонна. Сүүс сүүсчэкэ киһи кыттыыны ылла. Вот, ону биһиги туохпут пленарный мунньаххаттан биһиги туохпутун бэйэбит вопростарбытын көрдүбүт, регламеммытын эҥин оннуттан вот это гражданский выходной диэннэргэ биһиги түөрт площадканан дискуссиялары ыыттыбыт. Ол курдук бу ыччат ыччат вопростарыгар хайдах ыччаппытын аныгы үйэҕэ хайдах кини бэйэтин булуон сөбүй диэн дьахталлар икки остуолбут дьахталлар интеллектуальнай уонна бу доруобай дьиэ кэргэн хайдах булуохтааҕый диэн иккис остуолбут площадкабыт уоннаттан үһүс остуолбут биһиэнэ туох площадкабыт эр дьон уонна аҕалар билиҥҥи общество оруоллара диэн. Уонна билигин төрдүс площадкабыт некоммерческая суох тэрилтэлэри государственнай өйөбүл туһунан. Дьон барыта туох да сүрдээх сэргээн иһиттилэр. Оннотон элбэх этии киллэрдилэр. Биһиэхэ даҕаны былааста органнарыгар уоннатан биһиги ол түмүгүнэн бэйэбит протокол оҥороммут онтон ити билигин үлэтэ бара турар. Бэртээҕэй хамсааһын дьэ. Вера Егоровна, эһиги Чурапчы эҥэрэртигит. Дэнне кимдэх кыттыныллар, ханнык нэһилиэктэр? Программа хайдах атай? Холобура, Ньурбалар кэннэрин курдук этэ дуо? Сергей Августович салгыы кэпсиир буоллахпытына, биһи муус устар хүрбэ биир хүрбэкки күннэригэр, ол аата 2 күн тухары мне общественнай палата чилиэннэрэ, актыбыстар буоламмыт Чурапчы улууһугар күүстээх үлэни ыытан кэллибит. Ону кылгастык кэпсиир буоллахха, былаас уонна норуот иккэрдигэр сүрдээх аһаҕас кэпсэтии, элбэх этиилэр киирдилэр. Барыта уопсайа холбоон 305 тахса киһи кыттыбыта биһигини олус үөрдэр. Бу тэрээһин Чурапчыга алта улуус кыттыылаах буолан ааста. Ол эбэтэр Таатта, Амма, Уус Алдан, Чурапчы. Чурапчыга бэйэтигэр булбакка атын улуустартан кэлиннэр эмиэ. Кыттыһан бииргэ үлэлээтибит Ону бастакы күнү кэпсиир буоллахха, эмиэ бу биэс сүрүн хайысханан хайдыһан үлэлээтибит. Онно холобур Билиҥҥи аныгы ыччаты патриотизмҥа, төрөөбүт дойдуну таптыырга, сөбүлүүргэ хайдах быһыылаахтык иитэбитий, сайыннарабытый диэн сүрүн боппуруос турда. Ону тэҥэ үөрэхтээһин боппуруоһа. Үөрэхтээһин боппуруоһугар булан мин бэйэм модератор быһыытынан кыттыбытым, ыыппытым. Онно тоҕуһуон үөрэҕирии эйгэтиттэн уонна төрөппүттэр кыттаннар үрдээх күүстээх, аһаҕас, бүгүҥҥү күннээххэ сытыы боппуруостары туруораннар, бу быйыл общественнай палата ыытар ыам ыйыгар буолар Большое родительское собрание диэн ааттаах тэрээһин буолаары турар. Онно сүрдээх элбэх аҥа этиилэри киллэрдилэр. Ону тэҥэ бу Сергей Августович эмиэ эппитин курдук Ньурбаҕа буолбут курдук эр дьоҥҥо аналлаах площадка туспа уонна дьахталларга аналлаах площадка туспа үлэлээтилэр. Онно эмиэ сүрдээх элбэх киһи кытынна. Иннэ чуолаан этэр буоллахха, холобур эр дьоннорго уонна аҕаларга аналлаах площадкаҕа норуот эмчитэ айылҕаттан айдарыылаах кулан кэлэн кыттыбыта дьону сүрдээҕин сэргэхситтэ, онно улахан интэриэһи татта. Ону тэҥэ некоммерческай организацияларга эмиэ практическай хабааһыннаах консультациялар дьоҥҥо сүбэ быһыытынан ыытылыннылар. Онон биһи түгэнинэн туһанан туох баар кыттыбыт активистарга уонна Чурапчы главатыгар Саргыдаев Степан Анатольевичка улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Дьиҥэ үчүгэй баайы холобура бу тыы ыччатыгар ди көрө истэ бу кэлэллэр уонна бары хайысханы били бэйэлэрин тэһиги хайысхаларын киэн истиэхтэрин туһаныахтарын сөп эбит. Бэйэлэрин көҕүлээһиннэрин истэн, бэйэлэрин истиһэн. Оннук истиһэн, онно булаан аһаҕастык кэпсэтэн, но холобур биһиэхэ Чурапчыга эмиэ иккис күҥҥэ буоллаҕына холобур туһаннаах специалистер ол эбэтэр медиктар, психологтар дьоннору кытта кэпсэппиттэрэ, кинилэргэ холобур аһаҕас консультациялары оҥорбуттара, онон дьоннор сүрдээҕин интэриэһиргээтилэр, элбэх киһи интэриэһин татта. Билигин Кэпсэтэ эрэ буолбакка көмөлөһө эмиэ. Билигин салгыы ханнык улууска барар былаан баарый? Атын билим былаанынан көрдөххө Кэбээйи диэки турунаар бу халандарбытын көрөммүт ото үөрэтэммит хаһан кыалларынан хаһан тохторунан дьэ уонна оттон сүрүн айанарбыт күһүн ити кыһыҥҥы суол турдаҕына булар буолар оттон эбиитин ити общественный палаталар ханнык былааннаах болтон биһи оттон министерство өттүттэн эмиэ өйөһөммүт көмөлөһөммүт. Чугас сытар улуустарына булбакка оттон аргайдык мандык уһук хоту даҕа тиийиэхэ булбаа дии. Итини таһынан биһиги сөти вопростар быыстарыгар төгүрүк остуол ыппыт Ньурбаҕа. Бу экономическай санкциялар кэмнэригэр бу хайдах үлэлиибит тыа хаһаайыстыбатыгар особенно. Дьэ сөп, кырдьыктаан олох инникилээх хамсааһын уонна кэпсэтиилэр эбит бу курдугуттан өссө даҕаны кэбээйгэ барыхпыт диэтилэр. Күндү көрөөччүлэр, чэппиэрдээҕи ас сырдааҥаһа күҥҥү биэрни көрбүкүтүгэр махтанабыт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри диэбит. Көрсүөххэ диэри.